ikot ka lang, ikot ka lang. Ikot nga lang talaga. Ayan. Yan, naka lang. Una ka, Homer. Tod. Kaya, Homer, kaya. Yun. Ganyan lang ha. Isa pa. Tayo. Suntok. Isa pa, Homer. Lakasan mo. Side mo, throw mo side. Yun, good. Kick! Sipay mo sa ilalim. Forward po. Timing, Homer. Ilalim, mauna ka. Yun. Ni, tuhod. High kick, stop straight. Mauna. Break. Yan. Una. Ay. Una ka, Homer. Mauna ka. Yun! Lagyan mo ng follow up. Tuhod. High kick, Homer. Tod. Thigh kick, Homer, mauna ka. Thigh kick. Yun. Isa pa, ganun lang, mauna ka. Yun, isa pa ulit. Sinasabi ko kanina pa eh. Ganun lang, Homer, yung kagaya yung kanina. Thigh kick, Homer. Oh. Ilalim. Yun, huwag kang mikot. Yan, mauna ka. Yun. Ganun, isa pa.
Una ka. Mauna ka. Yun. Yun, go. Isa pa. Sa ilalim. Ilalim mo, Homer. Una ka. Una. Yun. Isa pa. Yun. Ganun lang para ma-relax ka. Ganun lang. Mauna ka uli. Yun. Isa lang. Inner tayo uli. Kabila. Saluhin mo. Yun. Clinch. Yan.